Ott , mis lugu sa seal trummiklassis kirjutasid mida? Ära seda euroasja tee! Ära tee seda euroasja! Millist euroasja? See on küll kole lugu! Kuule, see ei ole! Milline euroasi? Eurolugu või? See on tegelikult üks teine lugu, nagu see, mis meil praegu... Ega eurodest meil lugu ei ole küll, jah. Küll on meil üks lugu, mis kannab pealkirja kuula. Ei, vaak! Ise ma norin seda! Nii. Aga sa võid tantsi või? Ei tule! Ma vannakun ta ära! Nagu öeldakse, alati igal peol on üks onu Eino, nii et... Onu Eino on leitud! Jõudu! Mis räägib silma viil, kuula, kui kaugele ta viil, kuula, mis tuule öelda teel, kuula. Vaata, kui pimedu mis vangus püsib veel, kuula, kui siinab sinu maa, kuula. Kuula, mis vaikuses see ei hetki vai sa kuula, kas südame on kuula, sa vikerkaare sõdame mis räägib silma piil, kuula, kui kaugele ta piil, kuula, mis tuulel öelda veel, kuula. Ei, no on tagasi. Nii, ei. Nüüd.
suur tänu .